dam cio hna maw? 2025 Pur ni 16 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. ACDF nih a voiruknak Basics Military Training tlamtling tein an dih. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Asho Chin Defense Force ACDF nih a voiruknak Basics Military Training tlamtling tein an dih kong theih a si. ACDF ralkap a voiruknak Basics Military Training cu tlamtling tein kan dih i training dih a lawmhnak le biakamnak cu 2025 June ni 10 ah khan ACDF training kainak hmun ah tlamtling tein kan tuah khawh. Training dih lawmhnak hmun ahcun ACDF ralbawi hna, ṭuanvo ngeitu hna le ṭangṭi phu hna chungin kan sawmmi hna zong nih a kan telpi, tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih June ni 15 ah an thanh. MDF nih Basics Military Training a vawilinak an dih. ULA AA cungah an i lawmhnak an langhter. Mara hmunram chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel Maraland Defense Force MDF nih Basics Military Training a vawilinak an dih kong le training an tuah chungah an herhmi pawl a bawmchantu hna ramchung ramleng i a ummi Mara mipi hna le Rakhine ralkap ULA AA cungah an lung aa lawmh kong MTC MDF nih June 13 zan ah an thanh. MTC MDF nih a vawilinak Basics Military Training dih lawmhnak cu 2025 June 11 ah khan tlamtling tein kan tuah khawh. Cu training dih lawmhnak ahcun Maraland Territorial Council MTC in ṭuanvo ngeitu hna, Maraland Defense Force MDF in ralbawi pawl, ṭangṭi phu in ralbawi pawl le Circle khuate lei in palai pawl zong an i tel kho tiah MTC MDF nih an langhter. Training caan chungah a herhmi a kan bawmchantu ramchung ramleng i a ummi Mara mipi hna le Rakhine ralkap ULAA cungah kan i lawm tuk hringhran tiah MTC MDF nih an thanhmi ah an langhter. PDF ṭangṭi phu nih Sipin Cung khua an lak. Pyusawṭhi 18 an tlaih hna i meithal zun hra tal in hriamnam tam ngai zong an lak chih. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Sipin Cung khua cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdo in an lak i sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat a thih kong le minung 18 an tlaih hna pinah meithal zun hra tal in hriamnam tam ngai zong dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak chih kong Shwebo pengkomh Battalion 18 nih June ni 15 zing ah phungning tein an thanh. June ni 9 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah khan Sipin cun Pyusawṭhi khua cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam 6 le 15 tiang hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Sipin cun Pyusawṭhi khua cu tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Sipin cun khua Pyusawṭhi sakhan la kahdohnak ahcun sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pakhat a thi i minung 18 kan tlaih hna. Cu pinah Pyusawṭhi pawl sinin G3 meithal zun hnih, carbine meithal zun ruk, 12 volt meithal zun hnih, seh thilri pawl le hriamnam dang tam ngai zong kan lak chih khawh. Sipin Cung khua i Pyusawṭhi pawl nih hin tualchungmi nu cheukhat an tlaihhrem hna i an thah hna. Cun khuadang i a ummi tualchung zong an thah lengmang hna caah dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in kan kah hna hi a si. Sipin Cung khua kahdohnak cu Shwebo pengkomh number 15 battalion, number 18 battalion, number 23 battalion, number 16 battalion, number 1701 battalion le tualchung Pakapha ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si. Kahdohnak caan chungah sac ralkap nih Control vanlawng in bomb 29 an thlak i Pyusawṭhi pawl zong nih hriamngan an kah chih ko nain dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna cu him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Shwebo pengkomh Battalion 18 nih an thanhmi ah an langhter chih. Meithela peng ah kumkua ngakchia nu that in a sui tumbul a firtu nuva an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Meithela peng Kungnge khuakomh. Sampia Dahatang khua ah tangthum a cawng liomi kum kua siangngakchia nu that in a ruak hlonhtu an lunghrinhmi nuva hna cu an tlaih cang hna tiah tualchung mi nih June ni 14 zan ah an chim. Ngakchia nu a thattu hna hi Sampia Dahatang khua ah a ummi nuva hna Sawmi Aung le Linzani Zaw an si. Ngakchia nu cu a sui tumbul an chuh hnu ah an thah i a ruak an hlonh. Thilsual tuahtu hna cu a luancia June ni 12 ah khan an tlaih hna i chekhlatnak an tuah hna hnu ah an thah kong an phuan tiah theih a si. Thah a tongmi ngakchia nu hi kan fapa he lente an i celh lio ah kan auh i a sui tumbul kan hal. Ngakchia nu nih a kan pe duh lo i ka pi kan chimh hna lai a kan ti caah a ka kan phih i a hngawng kan rehnak ah a thi tiah thattu nuva hna nih an chim. A hmasa ahcun an zumh hna lo caah an tlaih hna i chekhlatnak an tuah hna tikah an thah kong anmah tein an i phuang. Sui tumbul cu an zuar. Sui tumbul he ngakchia nu ruak hlonhnak ah an hmanmi motorcycle he ṭuanvo ngeitu hna kut ah a um cang tiah thil sining a theitu tualchung mi pa pakhat nih Voice of Myanmar ah a chim. Thilsual tuahtu nuva hna cu Meithila palik sakhan ah an hren hna i dantatnak pek hna ding in an tawlrel cuahmah lio a si tiah tualchung mi nih an chim. Thah a tongmi Mahniyadi kum kua cu a luancia June ni 7 zanlei suimilam 4 hrawng ah khan an inn in lentecelhnak ah a chuak i inn a hlam ti lo. Ninga chung a tlau hnu June ni 11 ah khan an khua Thlamual pawng i an hlonhmi bawm pakhat chungah a ruak in an hmuh tiah theih a si. A luancia May thla chung zongah khan Bagu khuapi ah tang sarih cawng liomi siangngakchia pa pakhat zong thah a tong i a ruak an hlonh. Cu kong he pehtlai in thilsual tuahtu zong an tlaih cang hna tiah theih a si. India ah helicopter pakhat a tla i aa citmi an thi dih. India ram Uttarakhand ramkulh i a ummi Hindu biakinn pakhat in a zuang liomi helicopter pakhat cu June ni 15 ah a tla i ngakchia pakhat tal in aa citmi minung pasarih an dihlak in an thih kong India hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. Uttarakhand ramkulh i a ummi Hindu biakinn Kedarnath Chhat in a zuang liomi helicopter pakhat cu Himalaya tlang ah a tla i aa citmi minung pasarih an dihlak in an thi. Cu chungah ngakchia pakhat zong aa tel. Minung paruk hi khualtlawng an si i a dang pakhat hi a khaltu a si. Helicopter a tlaknak hmun ahcun mi bawmchantu phu hna zong an phan tiah ramkulh Chief Minister nih a chim. Atu bantuk in helicopter a tlaknak a ruang cu khuacaan a ṭhat lo ruangah a si men lai tiin kan zumh. Thawngfiang kan theih khawhnak dingah hlathlainak kan tuah cuahmah lio a si tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. A luancia June ni 12 chun suimilam 1:39 zongah minung 242 nih an i citmi Air India vanlawng pakhat cu India ram Ahmedabad vanlawng bual in England ram London khuapi pan in a zuan tlawmpal ah Mehaninagar pawngah a tla i minung 241 an nunnak a liam kong le minung pakhat lawng a luat kong theih a si. Hpakant peng ah sac ralkap nih nithum chungah tualchung mi pariat an thah hna. Kachin ramkulh Hpakant peng Lungkhim hmunram chungah sac ralkap le an kuttang pawl nih pehzul in rallam an sial i nithum chungah tualchung mi pariat an thah hna kong tualchung mi le Kachin hrambunh thawnglaknak hrampi nih an chim. June ni 13 zanlei suimilam 7 tluk ah khan Lungkhin khua Thlamual pawng ah tualchung mi pa pakhat cu sac ralkap nih meithal an kah i a nunnak a liam tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in June ni 13 zanlei sang zong ah sac ralkap nih Mosisa Town ah tualchung mi pali an thah hna i tikhur chungah an ruak an hlonh hna tiah Kachin hrambunh thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia June ni 12 zinglei suimilam 6 tluk zongah Hpakant peng Hmusisa lamtonnak ah sac ralkap pawl nih tualchung mi pathum meithal in an kah hna i an nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Palik sergeant pakhat cu a chungkhar he PDF sinah an i fonh. Sagaing ramṭhen Myaung peng Chauye palik sakhan in palik sergeant Chaw Mi Yan cu a chungkhar hna he meithal zun khat an i put i mipi sinah an i fonh kong Yimapin pengkomh Battalion number 30 nih June 14 zan ah an thanh. June 12 ah khan Myaung peng Choye palik sakhan in palik Sergeant Cho Mi Yan cu a nupi le a fapa he meithal zun khat an i put i Yimapin pengkomh Battalion number 30 company pahnih sinah an i fonh tiah theih a si. Palik Sergeant Cho Mi Yan le a chungkhar cu meithal ṭhin meithal zun khat 9mm kuanfang 30 le kuanbawm lungkhat he kan sinah an i fonh i sing 30 in 50 kar MOD nih laksawng kan pek hna lai. A himnak hmun ah kan umter cang hna tiah Yimapin pengkomh Battalion number 30 nih thawng an thanhmi ah an langhter. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 10 leng an tlaih hna. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 12 an tlaih hna kong Thailand ṭuanvo ngeitu pawl nih an chim. June 13 zan suimilam pariat le cheu tluk ah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah Thailand nawlngeitu pawl nih an check gate ah Toyota pickup motor pakhat cu chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi 12 an tlaih hna. Motor khaltu cu Thailand rammi a si tiah an chim. An tlaihmi motor cu zaam aa tim nain Thailand nawlngeitu pawl nih an dawi i an tlaih khawh. Motor khaltu Thailand rammi pakhat le aa citmi Myanmar rammi 12 cu an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 12 cu ngeih a herhmi catlap pawl an ngeih lo buin Thailand ram ah rianṭuan dingin phungning loin an luh ruangah upadi ning tein dantatnak kan pek hna lai tiah Thailand ṭuanvo ngeitu pawl nih cun an chim. Tuzing ka thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.